Якую песню спяваць? Давайце «На Каляды», потому что за тепло в Нью-Йорку. Давайце, там вельмі просты прыпеў: на Каляды, снегопад, про Нью-Йорк у снежні месяцы, вот так скажем. Соль минор. Песня на верш Владимира Некляева. Ну, скажем так, над Нью-Йорком сцямнела, і першая зорка. Ведаеце, я, калі пераехаў у 90-м годзе ў Мінск, і 20 гадоў, там уже 25, уже 26, там, як бы, мне здавалася, што ў Беларусі зорак няма, ну, то есть у Мінску іх не бачна. Яны там дзесьці вот у Польшчу, Белавежы, а потым прыехаў у Вайцюшкі, глянуў на неба, там такія зоркі, думаю, ну клас, все, нашы зоркі таксама з намі, і пры жаданні ў Нью-Йорку можна знайсці зорачку, якая вам засвеціць на той вечар калядны. Над Нью-Йорком сцямнела, і першая зорка ўзышла, зусім маладая, і свеціць няўмела. Пакуль ты шукала, пакуль ты мяне не знайшла, над Нью-Йорком сцямнела, рачулка знямела. Под лёдом суцішыўшы бег, завеса спела, прыйшлі снегапады. Пакуль ты на ганку змятала з валёначак снег, насталі каляды. На каляды, снегопады, снегопады, не проехать, не пройти, подымайся и лети. Як сняжынка, ад сцяжынкі да сцяжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. Званы зазвенелі, Христос усміхнуўся з нябёс, калядная зорка то гасла, то зяла. Ты рады пытала, што гэтакі выпаў нам лёс, які выпаў лёс, не казала. На каляды, на каляды, не проехать, не пройти, подымайся и лети. Як сняжынка, ад сцяжынкі да сцяжынкі, ад ялінкі да ялінкі, у мае абдымкі. У мае абдымкі, у мае абдымкі.